Reit, so, dwi'n ôl i'r pentre Llangolman, de. A roedd yn yr ardal na nifer o chwareli. Dwi wedi sôn am capel Llandeilo, wel, chwarel Llandeilo. Mae llyfr i gael, chwareli Sir Benfro. A mae hwnnw yn enwi'r holl chwareli. Dwi'n cofio o gapel Llandeilo, o'n i'n edrych draw ar chwarel Llandeilo, ac o'n i'n gweld peiriant torri llechi, naddu llechi. Gyda yw peiriant mecanyddol oedd yn cael ei droi gyda naill ai pedal gyda'r rhad, neu oedd enjan yn droi e. Enjan diesel. Felly, chwarel Llandeilo, ar y ffordd draw i Llandeilo, chwarel Llyn, chwarel ochr draw o'r afon, oherwydd mae'r pentre Llangolman ar lan afon Cleddau. Ar lan yr afon Cleddau. A mae chwareli ochr yma'r afon, a chwareli ochr draw yr afon. Chwarel Llyn Gwyn, ochr draw yr afon, a chwarel Llwyn yr Ebol, ochr draw i'r afon, ac hefyd roedd chwarel y Gilfach, ochr draw i'r afon. Ond pan ddath i'n amser i nat ci i fynd i orffen sgol, 40, fe ath ei weitho i chwarel Gilfach. A yn y diwydiant na, fi oedd e heblaw am ambell i ysbaid, fi oedd yn gweithio gyda'r cyngor ar y ffordd. Sa'n credu bydde fe'n hoffi hwnna, achos wedyn nhw'n gorfod sefyll o biti gormod. A oedd e ddim boi, oedd e ddim yn ddyn oedd yn sefyll o biti. Sefyll, oedd e'n weithio'r caled ofnadw. Ceiodd chwarae Gilfach amser rhyfel, safiodd e fynd i'r rhyfel. Oedd e ddim eisiau mynd i ymladd o gwbl, a safiodd e fynd i'r rhyfel, ac fe gas e waith lawr yn chwarel oedd rhaid cadw'r chwareli cerrig caled i fynd, cerrig ar gyfer ffyrdd, ti'n bod, grit, ti'n bod, granit, cerrig caled, roedd rhaid cadw'r un a fynd dros y rhyfel, ac fi oedd e yn gweithio yn chwarae treffgarn lawr ar y ffordd o Abergwein i Hwlffordd. So felly oedd e'n teithio o Llangolman bob dydd am yr wythnos gyntaf ar feic lawr o Llangolman, wel 5 milltir ar 20, siwr o fod, lawr i treffgarn yn y bore a nôl gyda'r hwyr. Gas e fotobeic gwryn, a mae'n debyg bod e'n dderin ofnadw ar fotobeic. Oedd e'n gwisgo cap, oedd ddim helmet sy'n gael pan ein, a oedd e'n mynd fel y diawch ar y motorbeic, a bydde ti ddim yn meddwl amdano fe fel rhywun gwyllt fel awr, oherwydd oedd e'n ddyn tawel, ond ar motorbeic, oedd e'n bryglis, a oedd e'n gwisgo cap fel un, fel a. Oedd e'n gwisgo ei gap am nôl, a oedd pob un yn gwybod amdano fe, bod e'n fwy peryglis yn fotobeic. Ond y chwarel, oedd, a dweud y gwir, oedd yn bwysig trwy Gymru ar un adeg oedd Gilfach. Gallwch chi weld llechi'r Gilfach yn y lle cyntaf ar Pant y Celyn, sef y neuadd fyfyrwyr yn Aberystwyth, ac yn amser yn y ci, yn wneud y llechi, fe oedd yn trin yr holl llechi sydd ar Pant y Celyn. Hefyd ar neuadd Sir Carfyrddin, llechi Gilfach, yn anodd credu ar Coleg y Normal Bangor. Right? A hefyd, mae un rhan o'r
Westminster yn Llundain wedi cael ei doi gyda y llechi gilfach. Felly roedd hi'n chwarel oedd yn enwog. Er bod hi'n fach i gymharu a chwareli'r Gogledd, oedd hi'n bwysig yng Nghymru.